Rajesh Tripura 9 crore rang bai fake document swnamwi jaga phalmani patimungo romjakha Rajesh Tripura. World Education Mission ni dagiphang Himangshu Panchal Salthang thanao mamla khlaimani. World Education Mission no 9 crore rang bai jaga rwnani hwnwi Rajesh Tripura khobwi tei khorokba thokaimani rang namani. O kok silchamungono Salthang thana police swkangono khoroktamno romwi paikha. Phiyaba pha salni hor kuthugo hwnkhe Chanmari amchaio Rajesh Tripura no bini nogono romkha. Cha salo bono Salthang thana police remand sanwi dorbar nogo bo tisakha, phiyaba remand manmani yagulo jamin manani bagwi lengwi phunukha, natok khwlaikha, 9 crore rang bai borokno thokainai Rajesh Tripura obo haino mangpili o kasai phaikha. আপনি কিতা কইবেন এই ব্যাপারে? Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchak ni puisa logi o kwcham rangchak no swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai.